eres jodido. Haz el ventilador. El ventilador de Castro. ¿Cómo pica? Dale, dale. Para. No, es que yo estoy bastante jodido ya. Ya está bien que este no tiene crema. Este no tiene crema. Otra vez, como te vas a hacer. Esta noche no lo sé. Esta noche no lo sé. ¡Espera, calla! Hombre, ya has sido otra vez. Ya lo habéis hecho la cama.